ГТО — физкультурая комплекс. СССР-ын со тазалыкез юнматыны но утьыны, азинлыко ужаны, кунмес утьыны валтӥз. Бадӟым классъёсын дышетскисьёслы но студентъёслы нырысетӥ но кыкетӥ степенё нормативъёс пуктэмын вал: 100 метре, куинь иськеме бызьылонъя, мугорез ӝутъянъя, гранатаез лэзьянъя, ыбылӥськонъя, куацен бызьылонъя юнматэм куронъёсты быдэстоно. Дэри ёросысь Юськи школаын али ГТО сярысь вераськонъёс уг мыно. Отын пиналъёслэсь тазалыксэс асьсэлэн нормативъёссыя чаклало. Пиналъёслэсь быгатэмзэс чакланы кулэ ик дыр. Нормативъёс луыны кулэ дыр, но соос туж секытэсь, бадӟымесь медаз луэ, пиналъёс котькыӵеез но вань. Кин ке но лябгес физической развитиен лыктэ, кинлы ке но капчиен сётӥське, кинлы ке но секытэн сётӥське. Но нормативъёс луыны кулэ ик дыр. Тулыс но сӥзьыл физкультурая кужымзэс эскерон понна бадӟым классъёсын дышетскисьёс капчи атлетикая зачёт сёто: бызьыло, тэтчало, лэзьясько. Котькудӥз пинал быгатэмезъя. Марина Будина — физкультурая дышетӥсь, ачиз спортсменка, спортъя мастер. Школаын нырысетӥ арзэ ужа. Пиналъёслы урокъёсаз азьтэмъяськыны уг сёты. Берло аръёсы физкультура урокъёсты куд-ог пиналъёс кулэен уг лыдъяло, формазэс вунэто, дышетӥсьлэсь уг кылзӥсько, урокъёсысь пегало. Соин ик куддыръя журналэ кыкъёс но пуксё. Пуктылӥ вал формазэс вунэтэмзы понна. Несколько подряд, куинь урок подряд-а, мар-а, вунэтылӥзы вал нылпиос. И кыкезлы пуктӥ кыкъёс. Со понна гинэ. Физкультура со спортъя азинлыкъёс гинэ ӧвӧл, отын бадӟым инты басьтэ астэ кызь возён. Тросэз дышетскисьёс валало солэсь кулэлыксэ. Физкультура урокъёс туж бадӟым пайда сёто милемлы, и улонамы туж кулэ луозы, малпасько. Куд-ог пиос армие но мынозы, кыӵе ке подготовказы луоз ни. Озьыен, асьсэзыз умойгес возёзы ни. Ватонэз ӧвӧл. Нылпиослэн тазалыксы арысь аре уродме. Армие но унозэ та муген уг басьто. Россия президентлэн Владимир Путинлэн та пумысен сюлмаськемез юнме ӧвӧл. Соин валче куд-ог улосвылъёсын ГТО-я ужало ини. Школаосын юнматэм куронъёсъя физкультурая нормативъёс сёто. Светлана Добрякова, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал.